An dann iwwerpréife mer mol. Ah, schwätze mer der Stream. Ja, kënnt gläich, kënnt geschwënn, kënnt geschwënn. Mol. Okay. Dann hier kurz opflimmern. Ja, mal schauen. Moin, moin. Gut. Moin, moin. What the fuck ist denn hart? Huiuiui. Ze vill Detailler. Äh, nee, ech héieren einfach zu hart vum, vum Toun hier. Mee da- So. So, d'Fro ass ob ob een dech nach ëmmer héiert. Et ass däischter. Moment, et ass däischter. Prost. Gracias. Wat zockt der? DayZ. Miscreated. Ja, fir den Owend unzefänken. An du bass live am Livestream. Lol. Roffel. Yep. Dat Livestream. Yeah, yeah, yeah. Ja, ja, mech héiert een bis elo nach ëmmer. Also ech, jo, ech versichen, ech hoffen, dass elo déi richteg Strooss hei ass, laut der Quad. Ja, ech hu scho e puer Leit einfach esou ëmbruet, well ech kann. An héiert Dir mech elo gutt? Leit oder NPCen? Also. NPCen hunn eis oft gekillt. D'Zombien, déi sinn schwaach. Ja. Majo, also ech sinn elo rëm op der Strooss a lafe elo Richtung, wann ech d'Quad kucken, jo Pinequest. Ja, ech hoffen, dass ech richteg elo hei sinn. Wou bass? Eng Tank, wou ass eng Tankstelle bei mir an der Géigend? Welcome to Pinequest! Si bei der Tankstell fir a Pinequest eran. Vun denger Säit. Okay. An déi huet op der rietser Säit, has de gesot. Da misst ech den Maus do gläich gesinn. Ech waarde mol hei am Gebüsch virun der. Ech lafen dir entgéint. Ass den Toun lo gutt? Has de gekuckt? Äh, Moment, ech kucke mol. Et war en Ticken méi lues oder méi haart. Up. Äh, dann. Moment. Hm? Mir mussen dann nach soen, no wat fir ee Server dass du muss joinen, Jérôme. Jo, Moment, ech lo mol, dat war do déck confused, héiers de. Ech sinn zwar haart, mee et héiert een dech och nach. Mee en Ticken ze haart sinn. Ah nee, ech hunn Äerch leieren do schwätzen, lo hunn ech och héieren um Livestream schwätzen, dat. Jo, jo, dat verwirrt, wann s de grad, dat verwirrt, wann s de grad wëlls eben den Toun eben héieren. Mee dat ass an der Rei. Jo, ech hunn lo einfach vum Livestream den Toun ausgemaach. Jo, jo, nee, mee wéi gesot, mech héiert ee relativ haart, de Mike héiert een, jo, ok, ob een dech héiert oder net, ass net schlëmm. Dat heescht, Mike, du lees op der Säit, wou d'Déngen ass, wou d'Leitplank ass, gell? Bleiw bei denger Tankstell. Ok, ech bin e Cop Car. Ok, bah, ech komm bei dech, bleif do. Ech si rëm zeréckkomm, dat ass an der Rei. Bleif do, bleif do. Ech komm bei dech. Ech ginn ech. Okay. Maach déi verfickte Luut aus! Nö, ech hunn déi gär. Du hues een Zielpunkt op dem Réck do a schéiss mech! Nee, dat hunn ech net. Also, wat hu mer dann nach hei Schéines? Hu mer keen. Ech brauch nach ëmmer Rucksak, jo. Rucksak hunn ech net, mee ech hat jo gesot, wéi s de kleng Rucksak kanns hierstellen. Da muss een awer déi Saachen och hunn, fir de Rucksak hierzestellen. Hunn ech net. Ech hunn Hues de guer dofir, näischt? Wat dofir hues hunn de ech, iwwerhaapt? oh, zweemol Diesel hunn ech lo hei fonnt. Nee, wat Ech ech, wat ech kommen. hunn ass Wodka, Soda, Red Bull. Komm eran an d'Déngen. Wow. Ech hätt kéinten erschéissen. Mee ass an der Rei. Ok, Also wéi wëlls, wéi wëlls de mech erschéissen, wann s de. Huel dat dote mol. Sou, ok, wat fir ee Server sidd der? Um. Ech schreif em d'léiwer. Wisou? Woah, fuck, do sinn awer vill. Kucken, hm? GR05. Oh, jo, waart, GR05. Krus de meng Aluedung vum Clan? Ech? Ja. Ähm, accept. Ah ja, dach, cool. Krut se. Bass de dran, jo? Ja. Ähm, hues de, hues de ze buffen? Ech hunn näischt méi ze buffen, just nach ze drénken. Äh, déi Kantin kanns du halen, déi, ech hu, ech hunn eppes wat ech kann opfëllen. Ah, hues eppes, okay. Ja, wou hues du dat do higeheit elo? Ah do, get Pièce, okay. Wéi gesot, ech ouni. Hm? Oh, déi Vape, déi ass krass. Deet mer leed. Fëmm normal Zigarette wéi all aner Mënsch och. Äh, nee, do op déi aner Saach. Ähm, äh, so mar et lo. Hues de Server fonnt? Äh, jo, ech hu mol eppes fonnt, wat esou heescht. GR05 Hashtag 2041. Richteg, 13 vun souvill Spiller. Wéivill? Ah, 13, oh, dat geet. Ass an der Rei. Ähm, hues du Baseballschléier oder wat hues du? Zwee Stéck. Zwee Stéck, wat? Moment. Ähm, Moment. Scrap Metal. Du kanns se verbesseren domadder. Mat Neel. Ja, da warte, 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 warte. Ech weess, ech, ech hat esou een. Wéi gesot, dat, dat ass déi aarm Persoun, wou mer aus Versehen, wou se hannert engem Auto gehockt war a meng Schroutfl a meng Schosswaff dra geroden ass, wou ech dräimol hu misse schéissen, dass se gestuerwen ass. Wéi, ech mengen net, dass een ee verbessere kann. Muss een, een dee gequaft ass, ass fäerdeg gequaft. Jo, da stell een neien hier. Ech brauch da erëm Neel. Hues de keng Neel? Keng Neel méi. Fuck. Äh, Jérôme, deng Tastatur, mhm. deng Tastatur giff ech ah, wart, Moment. wa méiglech esou si loosse wéi se ass, dass een d'Méiglechkeet huet op der einfach ze soen wat wéi wou. Decken. Mhm. Wou bass de? Ech hunn hei nach Neel. Ja, waart, da muss ech eppes erausgeheie fir dat fir dech opzerafen. Matzen am Bësch. Das, Wow, cool. Dat haten wir och schon. Dat ass echt. Ähm. Hopp. An das ähm. däischter. Richtig. Wie du op der Tast Nummer 2 eng Täschelut. Déi s de an de Grapp kriss dann an dann drécks de mat der lénker Maustast se un. Mhm, dat hunn ech scho gecheckt, ok, jo. Also, falls et der hëlleft, ech hunn der mol do en eng Quad gepost. Wou? Gell? Am Voice Chat. Am Battlenet. Wouhinner gi mer da lo am beschten? Solle mer Pike oder muss mer kucken wou heen ass? Ja, hie misst kucken, dass nach iergend op eng Strooss kënnt. Ech sinn op enger Strooss. Okay. Hei ass Waasser, ganz vill Waasser. Okay, Viru mer sinn zwou Hütten. Wann s de elo bei der Strooss e bëssen hin an hier gees, hues de eng Kéier elo e Schëld, wou drop steet, wat fir eng Stad dass de fënns, respektiv wou s de giffs higoen. Moment, hues du e Floss? Nee, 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 et ass e Séi oder et ass d'Mier oder ech gesinn och Wandrieder. Oh nee, dat ass déi ganz aner Säit. Ähm, das. Ja. En ass bei Horace Beach ass heen, gell? Entweder bei Horace Beach oder en ass bei eisem Waassertuerm hei uewen. Deen ass, do has du och gesot beim Waassertuerm wär Wandmillen. Äh, nee, do si keng Wandmillen. Nee? Do si keng. Ech hu mech verlaf dohinner. Ja, da gi mer eriwwer op Horse Beach. Oi. Ok, let's go. Wat muss ech drécke fir ze Hei steet einfach Search Couch. F. Ah okay, ass dat normal Dingens? Ja. Nothing Shift, found. Shift ass fir ze lafen, wann s de ugehalen häls. X Äh, ass fir X, Shift, ja. X ass fir ze ähm, bécken. Jump ass Jump, Mhm. nach ëmmer mat der Space-Tast. An Do sinn ech rauskomm do. jo, A an E ass fir hin an hier ze schwenke mat dem Kapp. Äh, A, nee, Q an E, pardon. Ech hu mol Neel fonnt, mengen ech. Gutt. Ähm, wat hues du eigentlech iwwerhaapt als äh, Schlagwaff? Bleib mol stoen. Du hues eng Feuerwerk-Axt, okay. Gutt, okay. Ass dat gutt? Geet dat duer? Jo, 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 jo. Ech hu am Moment mam Baseballschléier Zombien geschloen. A wéi gesot, wou wou ech do war an. Ah, an ech hunn eng Crafting-Aaxt. Ech hunn eng kleng Aaxt fir Holz ze fällen. Uh. Fir eppes ze craften, jo. Ass gutt dat. Wéi mëss de hei eng Quad op? Du hues keng Quad. Ah okay, gutt. Du muss Wéi Quad, gesot. du muss Quad fannen. Wat s kanns maachen ass iwwer Google eng Quad opmaachen, wou s de ongeféier weess wéi dat wéi dat ausgesäit. Bei Also déi wou ech der geschéckt hunn am an Déngen. a wann s Ja. de och eng Quad hues, gesäis du net däi Punkt wou s du bass. Ah okay. Ja ech hunn esou eng Quad, déi ass nutzlos, mee dat ass an der Rei. Dat ass wierklech nutzlos ass se. Ass besser du mëss niewendrun einfach d'Quad op an du kanns dech besser orientéieren. Geet zwar relativ gutt hei den Stream mat Spill. Wat? Jo jo ech soe ech soe mol jo, well ech d'Quad nämlech hei op hunn. An Bei der nächster da lénks erof, gell? Mir si jo elo do eriwwer. Oder? Lénks erof, da komme mer. Nee. Oder, oder wëlls de duerch Sura, Sura Dénge goen, duerch Sultan? Duerch Sultan musse mer goen, nee? Ja. Ok, wou geet den Jérôme iwwerhaapt elo hin aktuell? Dat ass elo d'grouss Fro. Hie muss mol kucken, dass en iwwerhaapt e Schëld fannt, dass wierklech, dass e wierklech do ass. Ass eng, eng Med. Du bass wou, wat, wéi? Jérôme? Sultan riets, Sultan. Jérôme ass net méi do. Am Skype? Nee, Äh, am nee. Voice? Voice Chat. Moment, ech kucken. Bei, bei, muss gleich schwätzen. Nee, en ass am äh, Steam och offline gemat ginn. E steet zwar nach am Voice Chat dran. Mais bon. Okay. Ech war mol grad op, ech mol gekuckt, den Steam leeft. Okay, ähm, ja, laf op Sultan. Komm am schnellste bei en. Ja. Ja, ja fir d'Leit vun Interessen ähm, soll mer schon direkt äh, d'Story vun eisem éischte Kill erzielen. Typche kënnt bei eis, e schéisst mam äh, X-Bow op eis, mam äh, Crossbow, mam wéi nenns dat mam Crossbow, jo. Mam, Ja, nee, äh, wéi sees dat op Lëtzebuergesch, op Däitsch? Eng Armbrust. Mat der Armbrust, genau. An du kënnt en, an du kënnt en, do ass e komm, du wollt en de Mike ugräifen, an du kënnt en, No, no, stop, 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 stop! Nee, nee, An nee, ech nee, mat. nee. En huet eis ugegraff, ech hu jo mam, mat der Aaxt oppe geschloen an esou weider. An ech hu dann geduet, okay, bon, geet jo duer, ech zéien einfach d'Pistoul eraus. An dunn huet en eréischt gesot, Nee, nee, stopp, stopp, stopp. Jo, an du hunn ech en erschoss mat der Pistoul. Do krut ech mäi Rucksak, hui! Mäin éischten. Wéi gesot, wa mer elo hei erof ginn, komme mer och bei de Wasserturm an der Reet duerch op Sult Sultan. Du hues eng gäil Mask do. Gell? Waart, ech drénken zwar mol eppes. Esou, datt de Jérôme net do ass, jo. Eppes gedronk. Dito. Jo, a mir spillen aktuell Miscreated. Ja. Fir déi, déi et nach net rausfonnt hunn, en, en klenge Survival-Spill. Mhm. Klengt Survival-Spill, klengen, no. Wierklech mini, mini, mini. Jo. An jo, a mir sinn och scho gekillt ginn. Ech mengen, mir sinn zesummen am Duo scho gekillt ginn an zwee oder 3 Mol scho gekillt ginn. Am Duo war et am Bus, wou mer gaange war, do net opgepasst. Mam Eastpak, äh, mam Rucksak. Ja. Ech hunn och scho Pepsi gesinn, sou what the fuck. Ech hoffen, dass en wierklech dohannen ass, den Jérôme. Och fir hien, soss kritt e Streech. Well et ka just do sinn, well all déi aner Saachen do, ech, nee, dass, dass tatsächlech iwwer de ganze Strand ass et. Kuck mer fir d'Déngen nach ze, ze kucken. Hei ass Richtung Tankstell. Woodhaven. Retoursch. Retoursch ass et. Wéi gesot, ech hunn d'Quad hei niewendrun op. Kucke mer, ob mer hei eppes fannen. Hei hunn ech e Rei- hei hunn ech e Pneu. Ja, looss déi Saach mol mam Pneu sinn. Du, du hues keng Tragekraft, du hues keng Plaz. Uh, wat hu mer hei? Peach. Up. Ah! Bass rëm do, Décken? Äh, oder en ass erëm, huet probéiert sou erëm eranzekommen, mee. Ah ja, den übleche Problem bei Blitzart. Oh, Water. Ech maache just e bëssen Grafik erof. Wéi gesot, ech, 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 ech huele mol alles hei raus, wat ech kann huelen. Da kommen ech bei dech. Obwuel an der Nuet wär et cool, wann vläicht ëmmer giff zesumme bleiwen, net ëmmer direkt fortlafen, lénks a riets, do maache mer schonn ëmmer erëm Saache falsch. Ech mengen déi Taktik wann wann en Zombie ass, deen een hält Loot, deen anere killt en, déi ass och schonn net schlecht gewiescht déi Taktik. Ah jo, super, bei mir ass d'Spill hänke bliwwen. Ah, bei mir leeft et nach. Okay, lass äh, wo... lass erëm do. Uh, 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 komm an de Bunker hei riwwer. Hei gëtt en Icepack, ähm, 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 e Rucksak. Ja, wou ass Bunker hei? Wou d'Tankstell ass. Weess wou d'Tankstell ass? Ech hu gehört, du wärs mat, mat, mat drakomm hei an d'Tankstell. Okay, sou, wou. Ah, de Jérôme schreift mer emol. Ah, dat, Moment. Äh, ja. Wéi gesot, hei ass en Icepack dran. Ech hunn e Rucksak. Ech hunn en, en Rucksak mat 15 Plaze fonnt. Genau den hunn ech gemengt wou de louch, gell? Ah ok. Sou da da kucken ech mol wat hien do mer erëm schreift. Dat gëtt erëm problematesch fir mech hei. Sou wou ass dat do? Call again, ok. Ok, ja. Bass de rëm do? Ech kucke mol. Ähm. Ja, nee, mir héieren en net. Schwätzt net. Okay. Fucking Lu. Uh, wat war do? Oh, eng Box, eng Ka uh, eng Cargo. Sou, wéi ass et elo? Ah, elo héiere mer dech. Eng Cargo Pants. Oh, Mann. Dat ass Blizzard. Jo, keng Ahnung, ech hu missen de Mikro elo rauszéien, erëm nei astiechen. Elo iergendwéi geet et. Äh, dat bei Blizzard ass am Moment ganz schlëmm, wann s de do eng Verbindung verléiers an fir erëm eranzekommen. Äh, awer aus dem Spill bass net erausgeheit ginn? Nee, ech war déi ganz Zäit dran. Okay, Ech okay. hei eng, eng friem Festung fonnt. Jo, dat sinn déi gecraft Festungen. Pass op, hei si Falen do, déi gëfteg sinn. Ah, okay. Oh. Also wat ech déi ganz Zäit wollt, ech laf Richtung eng Panzerbréck oder iergendeng Bréck op jidde Fall. Ja. Ah, okay. Äh, wann s de bei der Bréck bass, misst de, respektiv op der Strooss iergendwou e Schëld hanne hunn, wou weist, dohinner ass bei Sultan, dohinner ass bei, äh, ja. Ich kuck. Also, wéi gesot, mir, mir lafe lo mol doriwwer. Ähm, ech lo. Geräischelzombie geschoss hat, oder? Mengs de? Well, okay. Laf, lafe mol weider. Mir, egal wéi, mir musse weider lafen. Cool, du, du kriss ee. Kanns awer och Third Person maachen, okay. Ja. Ech spillen am Moment éischter Ego Perspektiv. Wat bass du? Wou bass du Dan? Ähm, hei, waart hei. Wéi gesot, mä just ëmmer kuerz unmaachen. Kann, kann ran an de Bus? Nee. Dat schued. Wéi gesot, et ass, et ass cool, wann een eng Täschluut huet, déi onendlech liicht, mee gell? Zemools am Däischteren. Ech hu Skeletter fonnt. Eeh. Du bass elo wou genau? Bass du op der Bréck selwer oder? Ënnert der Bréck. Ënner, wow cool, mir hunn zwou Brécken op dem Wee fir dohinner. Ech probéieren iergendwéi hei den, oh fuck, Fielsen, ech mengen net dat ech hei erop kommen, ech muss kucken. Geet doriwwer. Wat, mir gi mol kuerz op déi Bréck hei. Kuck awer och dass de Food an Drénke fënns Jérôme. Ech ech kucke schonn déi ganz Zäit, mee et ass guer net esou. Woodhaven gi mer elo hei. Sinn et eng Bréck huet en. Bass de nach ëmmer beim Strand? Ech hänken hei iergendzwousch an engem Gebüschs. Ok, pass elo mol, jo genau dat wollt ech maachen. Cool, Gesäis de iergend eng Luut bei enger Bréck elo? Moment, Moment, ech ginn eng Kéier aus den Hecken. Ech gesinn awer ganz wäit dohannen ee mat enger Täschluut lafen. Ech sinn ënnert der Bréck elo. Ënnendrënner? Nee, jo, ënnendrënner. Obwuel meng Luut ass mengen ech elo bal aus. Nee, nee, Dan, ech hu ganz, ganz wäit dohannen Ee gesinn trëppelen doranner mat enger Täschlut. Also ech sinn riets Säit. Kuck mol eng Kéier riets Mike, net déi Säit, ech mengen déi aner Säit. Dat kann eigentlech. Also ech gesi lo do uewen, obwuel an der Mëtt iergendwou sinn ech. Kucks du mäi Stream dono, jo? Och jo, jo. Waart ech kucken, ech ginn eng Kéier e bësse méi no un de Strand. Oh, ech ginn ugegraff vun eppes. Ech hu Liewe verluer. Fort vun der Bréck, fort vun der Bréck. Gesäis de gesäis de Problem mat der Täsche Luut am Däischteren? Ah. Dowéinst maach se aus. Hues de Okay. verblutts de oder wat hues de? Nee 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 ech hunn näischt. Just ähm kuck kuck Kann een eigentlech schwammen? Ja. Jo. Guck mol, guck mol enk an dee Floss do erof. Ech mengen, et ass zwar net deen. Well déi Bréck wou ech sinn, do ass ee Potto am Floss dran. Ah, mir waren net do. Ah, okay, dann da bass du bei der grousser, wou e groussen Iwwergang ass. Jo, déi, déi Bréck hei huet 1, 2, 3, 4 Segmenter gesinn ech lo mol. Do ass en Zombie. Ja, wollt wollt ech lo soen. Dat ass e groussen Zombie. Wou? Wou ech sinn? Nee, wou mir sinn. Ah. Packe mer deen. A préférence. Komm, vergiess en, vergiess en, vergiess en. A préférence versicht man ze evitéieren. Gutt, ok, elo hei erop, da komme mer bei d'Bréck. Uh, e kënnt zeréck. Laf, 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 laf. Ok, mir sinn hei bei enger, mir kommen elo un eng grouss Bréck. Ech mengen, do misst du drënner sinn. Ech se, Do ah, misst du drën. Ass dat déi, déi elo Richtung Woodhaven geet do? Jo, lénks Jo, geet et do erof misst bei en Horse, drënner sinn. a lénks geet bei Horse Beach erof. Ok, du bass nach ëmmer ënnert der Bréck? E bësse säitlech, mee no bei der Bréck, jo. Ok. Ech ginn eng Kéier hei iwwert d'Leitplank. Ja, gutt. Oppassen, dass net roffäls mat der mat der Suckel. Wéi gesot, an benotz mer just sporalesch. Mir hu jo scho gesinn, dass ech lo schonn ofgeknallt gi sinn oder wollt ofgeschoss ginn. Ok, ok, ech weess genau, ok. Ech maachen elo mol eng, ok. Pass mol op. Wat ass dat toxescht Zeechen, wann s de dat ënne kriss? Bass vergëft. 3 Prozent vergëft, ok. Jo. Bass du toxesch? Nee, dat ass en Atomzeeche, gell? Pardon, jo, Atomzeechen. Da bass de duerch Waasser gedronk. Du hues Waasser gedronk. Ok. Ja. Wou gesäis de eng Lut? Nee. Bass du op der Säit wou d'Fielse Jo, déi dote Säit. Moment mal, déi dote Säit, lo misst de eventuell iergendzwousch. Bleif mol. Ah. Ech gesinn dech, bleif do, bleif do, mir kommen. Jo, ech gesinn och, ech gesinn dech och. Ok, lo hei erof kommen. Okay. Ech si rof komm. Fro net wéi, mee ech si rof komm. Ech muss mech bandagéieren. Hust. Bonjour. Sou, äh, Moment. Sou, géi enke elo an deng, an de G eran. G. Ah, déi Lut aus! Du och? Nö. G eran, gees op Clan mhm. uewen. Mhm. Mhm. An dann akzeptéieren. Okay. Jo, gemaach. Gutt. Okay, hei, ähm, ech ginn der eng Waasserfläsch. Déi läit um Buedem. Ech ginn der eppes z'iessen. Gutt. A wéi benotzen ech dat elo? Du muss dann an de G eran. Ja. An da gees op den Déngen, riets Maustast an da steet do Konsum. Also ech ginn der nach eng Water Bottle dobäi. Ech nach do krut hunn, kanns de benotzen. Wéi gesot, déi wou s de, wou ausgesinn wéi ob s de kéints opfëllen, déi kanns du och opfëllen, déi ja. Ok, Ech gutt. gi meng mol och erëm opfëllen. Jo, dowéinst benotze ech ëmmer esou Einwegdingen fir d'éischt. Ass do elo Waasser dran, oder? Jo, en plus déi Plastiks déi kanns de eng Kéier nofëllen. Ech hu just, ech weess net, wéivill Saache kann een droen iwwerhaapt am Ufank? 4, 5, net méi, he? Wann s de bei G kucks, gesäis de ëmmer riets, däin T-Shirt huet zwou Plazen zum Beispill, deng Box huet 4 Plazen an dann hues nach kee Rucksak. An du kanns Jackette fannen, déi méi Plazen hunn, du kanns T-Shirte fannen, déi méi Plazen hunn, du kanns Boxe fannen, déi méi Plazen hunn an, an, an. Wichteg ass. Brauch een, ech hunn, ech hu mol Neel. Ma ech ginn dir mol dat heiten. Ech leen d'Neel mol eraus, sonst hunn eng eng Campinglantern. Ech hunn dir emol eppes op de Buedem geluet, wat de kanns do. E Baseballbat. Nee, hoppala. Das. Déi kënnt an däin éischt Plaz an da wann s de eent Éischt, drécks, ja. kanns de un do. Okay, da muss mer kucken, dass mer iergendwéi erëm. Do ass en Zelt. Ja, do, do hunn ech déi Campinglantern fonnt. Äh, verblutts du oder Dan oder geet et? Äh, wart, Moment. Fuuss, wann s ons nach e Verband hues, kanns mer ginn. Ech bandagéieren dei einfach. Jo, ech e bësse mat Zucker erofgefall. A mat mat déi Luuten aus, et ass däischter. Mir si schonn dohanne bal Ech ofgeknallt hunn ginn op der dech net Bréck. gesinn fir ze bandagéieren. Nee, ech schwätze vum Jérôme. Ech gesi awer näischt. Sou, elo eng aner Fro, Däi Computer, geet e gutt? Bis elo mol jo. Allez, kommt mir no hei do. Hei ass een Get Anti-Rat Mushroom, dee huele mer mol direkt mat. Mir mussen iergendwéi erëm op d'Strooss kommen erop. Mir kënnen och iwwer d'Waasser, duerch d'Waasser schwammen an dann op versichen op Woodhaven ze kommen. Ja, d'Waasser ass toxesch, vläit net ze laang dra bleiwen. Kanns enk einfach driwwer schwammen. Komm, mir ginn hei erop. Mir komme jo op Woodhaven sou. Okay, hei si mer bei der grousser Bréck, déi eis bei Woodhaven eriwwerféiert. Okay. Genau. Okay, sinn driwwer. Gi mer mol Woodhaven a kucke mer do mol alleguer d'Haiser ze looten. An wann s de ee gesäis, Jérôme, so Bescheed. Keng Frëndschaftlechkeeten, well si killen och ëmmer direkt. Mir hate Chance mat engem, respektiv mat engem, mat zwee Leit, Däitscher, déi hu mer e bësse gehollef, dat war an der Rei, mee de Rescht alles war crap. Jo, souzesoen, jo, jo. Okidoki. Jo, a säitdeem versiche mer d'Peoplen ze killen, hm? Ah, wann s de mat engem schwätze wëlls, Jérôme, Caps Lock drécken, da kanns de schwätzen. Okay. Und dat weist den un. Oder. Okay, is richteg. Oder Enter drécken, da kanns de schreiwen. Okay. Jop, jop, jop. Ähm, hei riwwer ass, Moment, e klengt Haische misst hei sinn, eppes. Ech, ech klauen iech iergendwann eng Kéier d'Täschelute wann der net oppasst. Putain! De Quad huet eppes ugewisen, genau hei ass eppes Klenges. Ass eppes am Dinge gewiescht? Nee. Hei ass äh, näischt. Doch, do ass eng Béchs äh, z'iessen an dem Regal. Okay. Mal do. Mal do, wat hu mer do? Okay, dat Ah, kann hei net. hu mer eng Quetz. You picked up a map. Ah, cool. Hei ass Ueleg Dat um brauch Buedem. brauch mer aktuell net. Hei kanns Ah, de hei, hei ähm. kanns de eng Quetz erofrappen. Wou ass, Äh, wou ass hei? wat hei? Äh, Mike, ech, ech ginn der meng Quetz. Ech gi besser mat der Quetz iwwer den Internet eens. Ech hu jo elo eng Quetz. Ah, seriö, kann ech e Freen déi erofrappen? Ech menge jo. Net well ech eng hunn. Wat? Wat hei? Wo So, sidd komm. dir? Komm mat Ech hu hei, keng hei. Ahnung. Hei Ah, do. do. Dat ass wann d'Leit Täschel hunn. Hei komm hei laanscht. Hei hues de eng Map, wou s kanns erof, erofzéien. Anscheinend laut him. Hei. Do. Hei ass eng aner Box mat 5 Plazen. Wou, wou, wou? Äh, ech kommen eraus. Nee, ech kann hei näischt rofrappen. Okay, dann äh, ass nëmmen eng Quête do. Hei wou d'Täschlut ass. Okay, ech hab's gesinn. Do. Oh cool. Merci. Dauert net méi laang, da gëtt et erëm hell. Also, waart, Moment, da maache mer eis emol esou. Ähm, ech sti wou mer grad hei eropgelaf sinn. Also, falls, falls de eng Map brauchs, Jérôme, ech hunn grad hei eng op de Buedem geluet. Wou ass. Wou, wou mer eropkomm sinn, Ah, wou mer jo. eropkomm sinn, wou mer eropkomm sinn. Do läit eng Map um Buedem fir de Jérôme, wann en se wëll. Jo, wou, wou ass, wou ass dat, wou mer eropkomm sinn? Hei, du bass, genau, do, komm. Do. An déi funktionéiert folgendermaassen, Gees an däin Inventar, da misst se entweder op Plaz 5 oder Plaz 6 komm sinn. 5, jo. Wann s da, wann s dann erausgees an du drécks 5, da kënns an de Grapp. Riets, riets Maustast an da kanns de drop kucken. Problem ass, du muss dech iergendwéi sou halen, dass de Mound drop schéint, dass de eppes gesäis. Wéivill Plaz hues de an denger Box, Jérôme? Ech mengen, Guer keng. Ech mengen, Box, Box. 4, okay. Jo, Black, Black Jeans, 1, 2, 3, 4. Ok, gutt, na dann ass se Mir ginn elo an, mir ginn elo an deen, deen, dat Duerf do an da kucke mer, ob mer do d'Haiser kënnen duerchlooten. Rex ass jo verbannt, he? Jo, ass knaschtege Verband, mee deen hëlleft fir d'Bluddung ewech ze huelen. Jo. Buffe mer nach eppes ier mer lass ginn, falls mer. Sinn nach op 90 Proz, also jo, 85 an 87. Wou sidd der higeraf? Rëm erof op d'Strooss? Mir lafe rof. Jo. Hei, hei. Ja, okay, okay. Gutt. Zum Gléck fannt dir keng Mac-Leit. Zum Gléck fannt dir keng Mac-Leit sou. Oh, ech fannen nach eng. Ech wëll net, dass eng Mac-Leit fënns. Ech, ech kommen dann no mat engem richtegen décke Scheinwerfer sou. Hey, hei sinn ech. So, pscht, hei sinn ech, hofflech gesäit keen eis. Wat? Ouni ouni Schäiss, ech gi besser mat der Quad eens iwwer den Internet wéi déi aner. Misste mer jo gläich do sinn. Ech gesi schonn eng Deel vun Haus, Haiser do. Jo. Dat heescht, du waars schonn dobanne gewiescht? Ech sinn do gespawnt, mengen ech. Ah, okay. Wat ech géif soen, maache mer elo e bësse méi net direkt gesi ginn. Kanns de eben net kucken, wéivill Peoplen um Server sinn? 13, dat heescht elo missten der 14 sinn, mat also mam Jérôme dobäi. Jo, mee d'Sonne kënne vläicht och schonn nach drop oder erofgaange sinn. Ah, ech mengen net, mee bon. I see dead, I see dead people. Iergendwann laaft dir aus Versehen an eng vu meng Kugele ran. Ech pass op, ech spillen Negan mat där. Ja, dat ass an der Rei. Okay, ähm, wou gi wou fänke mer fir d'éischt un? Versich mer zesummen ze bleiwen, einermoossen. Hei, jo, hei däerfe mer se eng Kéier umaachen. Ähm, Tankstell fir d'éischt, oder? Wou hues de d'Tank? Hei lénks dei, gell? Jo. Du mer éischter mer schnell duerchgerusht. Hm? Wat fir rout Ding dohannen? Ech hunn näischt verstan. Ech och net. Iergendwéi sou eppes wat rout liicht ganz dohannen. Rout liicht. Dat sinn d'Ausserierdescher. Wann ech hei sinn a Richtung. Um Bierg ass et. Jo, dat ass eng Antenn oder sou ass dat. Jo, hat ech och gesinn. Ok, hei geet dran, hei. Gesitt der? Hei ass d'Entrée. Jo, ech hunn en Auto duerchsicht. Ok, vläicht fannen mer och elo nach ee Rucksak fir de Jérôme. Ech hunn e Bou fonnt. Huelen. Mat Pfeiler wa méiglech direkt niewendrun, ne? Jo, mat 5. What the fuck, huet se a Chance. Can't carry item, check your inventory. Ah, ähm, pass gutt op wous de hileefs, ka sinn dass Falen och hei sinn. Denken nämlech rëm grad drun. Okay. Okay. Ech kann en net huelen. De Bou, de Bou kanns net huelen? Nee. Ah dach, lo geet et. Oh lalalala. Bah, hei hu mer. Du muss kucken deng Pfeiler nach ze spane mam Bou, ne? Hei sinn Anti-Raid Pills, also Anti-Rat, pardon, Raid, jo, ze vill WoW. Déi kann ech awer net méi huelen, ech mäin Inventory ass voll. Gutt, ech mengen hei hu mer da lo alles. Dat blutt erëm aus. An dann. Ech gi mol erëm raus. Hei hu mer ee Bus, kann een do ran? Nee, do lénks Säit ass ëmmer d'Entrée. Uh, hei geet eran. Vläicht fanne mer hei en Déngens och mat lo. E Rucksak? Jo. Fir de Jérôme. Eng Batterie. Wou sidd der eragaang? An e Bus. Hannen. Ah, okay, ech gesinn d'Lut, jo. Okay, nee, hei ass keen. Wat ass do? Korn. Ech huelen alles wat mat wat Iessen awer ass, ne? Ja. Okay, gi mer mer ee vun den Haiser. Déi heiten Haiser gi ech direkt huelen, ne? Do wou et blénkt. Okay, huele mer déi fir d'éischt dann. Uh, esou en Haus hat ech nach ech net gesinn. Ma hei hu mer hei eppes Interessantes eventuell dran. Oh ja, hei eng Soda. Okay. Hein ass äh, Pompjeeshaus. E Tierguide. Ech héieren iergendeppes. So, äh. Ja. Ähm, du bass. Mir sinn an der Lagerhal. Ass dat eng Hal? Ah ja, eng Fire Station. Ah, en ass hei. Ähm, lol. Liit mir drop, Jérôme. Hä? Hei ass den Zombie. Liit drop, also drop äh, beliichten, dass ech gesinn an dann ech killen e séier. Voilà. Ähm, hei ware mer dach schon. Deen huet Fudder, deen huet eng Fläsch Waasser an e Steen. Ech mengen ech huele mol Steng mat fir eng Kéier e Lagerfeuer ze maachen, ne? Ja, ja, komm. Okay. Sou, elo erëm Pompjees, elo ass mer wéinstens erëm roueg hei. Also, Rucksak fannen. Kanns de keen hierstellen, Dan? Ähm, nee, ech hunn d'Mat ass jo net dofir. Okay. Réischt déi, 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 wou, wou s de ofrapps, déi knaschteg Déngen an Seel. Wann een ee Seel huet an d'Déngen, dann ass kee Problem fir se hierzestellen. Gëtt Zäit dass et hell gëtt, hä? Nawell, nawell. Ech ka guer net. Ah schued dass de d'Cargo Pants an an d'Déngen net kanns. Oh dach, Kleeder kanns de ausenee rappen. Ja? Yeah! Heesch wanns de Kleeder fënns, gell, kanns de ausenee rappen. Oh, ech hunn Antibiotik. Ass gutt, ass gutt. Wéi gesot, wann, wann der iergendwéi erwaarteg Kleeder fannt, kënnt der se huelen an ausenee rappen, wéi, wéi wann der se elo géift utiliséieren. Mhm. Dann kann dorauser en Dénge maachen. Okay, hei meng ech ass alles. Jo, ech mengen hei hu mer alles. Ja, d'Pompjeeshaus ass gemat. Mir brauchen onbedéngt e Rucksak fir den Jérôme. Wéi ass eigentlech wanns de ausloggs an herno rem aloggs, hues dann deng Saachen ëmmer oder fänks rem vu vir un? Nee, du hues deng Saachen nach ëmmer. Hänkt awer och, ech kann net net soen wéi et sech auswierkt obs de wanns de lo en ganzen Dag ausloggs, dat kann ech der net soen. Awer ech weess ech weess dass wanns de lo ausloggs fir eng hallef Stonn oder sou an du loggs rem an dee selwechte Server an, Okay, deen ass zwar no mat der Täsch Loot, bass du dat Jérôme, oder? Wou enke ronderëm gelaf ass, do hei an, jo jo, dir sidd op der Strooss hei, jo. Da maach se aus. Et fänkt un hell genuch ze ginn, dass een se net méi brauch. Et huet nach eigentlech net vill geännert. Vun der Déngen hier, nee, ebe just fir verschidde Saachen eng Kéier sou kuerz umaachen, an zumools hei bausse gesäit een een direkt. Ass dat en Héichhaus? Jo. Ja, ähm, hast du hast du Entrée gesinn? Ah, hei ass se. Hei, hei, wou ech sinn. Hei bannen ass wierklech, ähm, uh, uh, nice, nice, nice. Hei. Huet en säi Cowboys-Hutt erëmfonnt? Yeah! Ech hunn erëm. Okay. Also ech hunn der schonn 4, 3 Stéck. Dann dat heescht, huet nach iergendeen där där knaschteg Verbänn do? Ech hunn een, jo. Een. Okay. Een. Huet een ee Seel? Nee. Okay, du kanns awer dra ee Seel man aus deenen. Craft. Rope. Ähm, äh, ja. Gëss man, da kann ech scho mol ee Rope hierstellen. Ech hunn op de Buedem geluet. Äh, wou, wou? Ah, do läit en do, gutt. Wat ass dat bei Crafting Horseshoe Pack? Ee Rack, ee Rope, okay. Genau dee mengen ech. Dat heescht, wa mer elo nach ee Rack fannen, wéi gesot, ech hat een hiergestallt, ech wosst net wat et war. An vue que dass s deen net kanns ophuelen a mathuelen, well s déi Kuerf net eng Kuerf kanns transportéieren, jo. Ok. Wéi ass mat Iesse bei Iech? 53 Prozent. Ee Rope hu mer. 72. Brauchs de eppes? Nö, nach net. Ech ginn dir Zopp, déi hëlleft déi zwee. Do. Du muss nach net Him oder mir? Him. Him. Du kanns och, wann s de net wëlls direkt oprafen, weess de, wann s keng Plaz méi ass, kanns de driwwer goen, da mat dem Mausrad erofdréinen an da kanns de direkt Konsum maachen. Okay. Weess wat ech cool fannen? Dir gëtt en déi Tipps, ech hunn et selwer misst erausfannen. Dat stëmmt dach net. Dach, dach, definitiv, ech hunn et selwer erausfonnt. Ech ginn och mol erop op déi éischt Etage. Stay in groups or die alone. Dat stëmmt. An nach. Hei muss dech enker bécken. X. Dat war dat X, gell? Yes! Yes, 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 yes. Okay. Brauchst du nach een? Craft. Close. Ähm, Ech hunn och, ech hunn och nach, back. ech hunn och nach een. Hei. Äh, Rack. Hei, ech kann den hierstellen, kriss en. Wéi gesot, déi Verbänn sinn, brauchen se emmer egal wéi. Wobei du mengs ech misst elo ee leie, kuck mol do, hol deen. Mhm. Tiptop. Mer een och elo mol schonn versuergt domadder. Okay, wou bass du dru Mike? An enger vun den Räim hei niewendrun. Okay. Hei schon alles gefilzt. Ja. Ech gi mol nach e Stack erop. Ech bleiwe ech bleiwen beim Jérôme. Hm, ech komme drop. Okay, ech gi mol déi aner Säit hei eriwwer. Okay, hei geet et erop op d'nächst Etage. Hei ass en Messer, klengt Messer, Hunting Knife. Ähm, gutt fir den ja. Jérôme. Äh, Moment, op. ech komme raus, da gesäis de wou. Wo ass de Jérôme? Ah. Ass do dran? Nee, nee. Ah, hannerunner, hannerunner, hannerunner. Do, ja. Do ran um Büro läit en. Dir kënnt äh, Maus op Tast Nummer 3 drop. Okay, gutt. Mhm. Ech huet een vun Iech lo d'Täschluut un an ausgemaach? Ja, ech. Okay, gutt, gutt, gutt. Ma méi erop geet et net, hä? Dach, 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 hei geet nach een erop. Okay, da si mer am leschte Stack awer. Ah, d'Büroen, okay. Och ënner de Büroen hei ze kucken. An dann geet hei nach eng Kéier nach eriwwer fir op den Daach. Oh, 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 wat läit do um Buedem? Nee, Ass fonnt? Nee, dat ass äh, Müll, eng, eng zerdreschte Béchs. Okay. D'Fro ass, wann d'Leit drénken an esou weider, déi Béchs wou se dann huelen oder esou, gëtt déi futti op de Buedem geluet? Kann, kann jo sinn. Wahrscheinlech. Ja, wéi gesot, hei geet och nach op. Dat hei maan ech elo mol aus. Oh, do hunn, ah nee. Ouni Kack, ass do net elo een oder net? Wou? Do! Sinn uewen um Daach sinn ech. Ech mir och. Ech sinn direkt hei niewent der, kuck hei. Do. Dat wat do blénkt. Ja, do ass een, do ass een, do ass een. Okay. Dëm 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 dëm. Solle mer an eis Höhle goen? Jo ma sécher! Wéi spanen ech mäi Bou? Mat R. Dat heescht wann ech de Bou auswielen einfach R fir ze schéissen. En ass um Daach, se sinn um Daach op deem aneren Haus. R den Déng an dann herno schéisse mat lénker Maustast. Maach deng Lut net un ne. Brauch huet jo een keen eng eng Waff wou 7 62 Munitioun brauch he? Äh nee. Dan, wou bass du? Ech sinn wéi virof. Mhm. Se si lo riets an deem Haus. Komm mir ginn erof Jérôme. No ech bleiwen hei uewen, ech ech waarden. Ok. Ech ech halen am Aen, net dass e fortleeft oder esou. Ech kommen erof dann, ne? Ja, okay. Was bin Loot? Do. Wat war dat da lo? Mäi Bou. Oh. Doktor! Wow! Wat war dat? Mäi Bou. Oh, hal op Jérôme! Hues geschoss? Nee, ech hunn eng Kéier gespaant an entspaant. Eng Kéier just gekuckt, wéi wat wou, wéi dat funks, wéi dat funktionéiert. Also ech gesi keng Lut méi baussen an et fänkt un hell ze ginn. Hier drauf. Ah ok, d'Lut ass rëm do an ass nach ëmmer am Haus, also am Appartement. Aner Säit, okay. En ass lo um ënneschte Stack. A lo d'Lut ausloossen, komm hier. Ech wëll de Baseballschléier de Grapp. Ech hu jo nëmmen dat. Mhm, ech och nëmmen de Baseballschléier an de Grapp. Sou. Et ass keng Lut méi do, hein? Äech zwéi gesinn ech. E war riets an deem fir d'lescht ënnen. Okay, wéi kënnt een do ran? An heiriwwer ran, oder? Ah, fuck. Okay, heiriwwer kënnt Dir ran. Ech gesinn näischt. Moment, ich mach so. Ech gesinn och keng Loot méi vun. Okay. An hei war gesäis guer näischt, was keng Loot ass da. Äh, warte, et geet zwar. What the fuck. Wart, ech gesi mol, wou s de heiriwwer erakënns. Moment, da, do kann een tricksen, pass op. Settings. Mm -mm, ech hun, ech wéi Brightness och ganz erop. Ähm. Mee sinn se nach dobannen, Jérôme, oder? Ech gesi keng Lut méi. An et war just een, et war just eng Lut, déi do geflinkert huet. Bass eropgaangen, Mike? Nee, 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 ech sinn erëm hei baussen. Bass du dee, wou bausse ronderëm leeft, Mike? Ja. Ja, okay. Moment, kuck. Ja. Genau elo an deem lénks virun der do war en ënneschte Stack. Fir d'lescht. Hm? Was dat, ass dat deng Loot, Dan? Ja, ja, ja. Okay. Lees du grad an d'Haus era, Mike? Ja. Okay. Ech kommen erëm zeréck. Dan? Ja, ja, ass nach. Bass du do, Ja. Mike? Ja. Schoss. Ech bal iwwer de Koup geschoss. Puh. Ech mengen, e waardet besser of, bis dass et richteg hell gëtt. Et ka sinn, dass en déi aner Säit riwwer, déi aner Säit duerchgelaf ass. Also dës Säit ass en net komm, en ass dann doudsécher déi aner Säit gelaf. Kanns mech hei net einfach eroffale loossen, jo. Nee, oh, du bass dout. Du bass instant dout. Wo bass de, Mike? Erop bei de Jérôme lo. Okay. Ech hat lo gemengt, ech hätt rëm eng Lut gesinn. Ah, ech war et net des Kéier. Hei bei de Containeren, oder waars du dat, Mike? Bei de Containeren eigentlech net, ech sinn am Haus. Wou bei de Containeren, Jérôme? Äh, aner Säit, aner Säit. Wou bass du dann? Nach dobaussen? Am Haus, nach ëmmer. Am Haus? Wien ass dat da wou Am dobausse Haus, do. steet? Dat sinn ech, dat sinn ech. Bass du dat? Jo. Ah ok. Maja hei wou ech stinn, gesäis mech uewe stoen? Jo. Ah. Ok, déi aner Säit. Do si Containeren. Ech hat do elo iergendeppes gesi liichten. Äh. Mee lount näischt méi. Ech meng de Mike, ok de Mike ass jo meng ech schonn erakomm hei hei laanscht. Ech sinn hei Jérôme. Zäit dass et hell gëtt. Ach komm mer gi rof. Ech wëllt näischt soen, mee et dauert nach laang bis et hell gëtt. Et geet zwar, et kënnt elo alles lues, obwuel jo de Mound ass nach wäit uewen. Wou bass du? Ech sinn ënne beim bei der Entrée. Ah ok ok, ma da gi mer erof. Ass dat hei? Nee, ass näischt. War no Berg hei ënnen. Ok, ech gesinn Dir kommt grad erof. Ja, das hei ran. Also ech ginn just nach schnell niewendrun dat klengt Lagerhaus hei kucken, ob da eppes ass. Nice. Lagerhaus. Ja, dat Ding hei. Bei de Containeren do, oder? Ja, ja. Eigentlech näischt. Sie haben Post. Sidd der schon dobaussen? Mir sinn dobaussen, jo, virum Haus direkt. Op der Haaptstrooss. Ok, ech gesinn iech. Ok, sou, dann komm mir gi mol hei nach. Nee, do ass näischt. Äh. Mir si lo zu 3, 3 géint een. Ähm, wat, si mer hei mol nach fir d'éischt déi Garagen an dat alles. Weider. Hei, hei. Hei sinn och Saachen. Jo, hei, ähm, jo. Déi Garagen. Wéi eng Garagen? Okay. Da kuck du déi, ech huelen déi nächst. Äh, ja, Holzdinge, mee Holz brauche mer aktuell net. Hei ass eng Pickaxe. Eng Pickaxe. Uh, a pickaxe could be useful for a melee weapon and collecting rock. Also schon eng Pickaxe fir Steen ofze. Ah, dat hëlleft mer net wierklech. Mir feelt eng eng richteg Eenhandwaff. Oh cool, hei ass eng cool Sonnebrëll. Cool meng ech net cool. Duct Tape. Hei ass e Baseballschléier. An hei hunn ech eng Waff fonnt mol. Okay. Kann ech och mol vu wäiter Distanz schéissen. Yes, ech hunn en Handbeil fonnt. Kann ech och lo mol eng Kéier op no Distanz een zerschloen. Ech hunn zwar nëmmen ee Schoss. Ech hunn eng HK 45 fonnt. HK 45? Oder? Eng HK, also eng Handfeuerwaff. Ah jo, du brauchst och 0,45er Rounds. Jo, do steet zwar elo näischt dobäi punkto Schëss. Also wou, wou läit se? Hues se, hues se geholl? Ech hunn, ech hunn se geholl, ech hunn se geholl. Okay, gutt. Ka sinn, dass jo vläicht Monni eng Kéier fënns. Ech hunn 9 Millimeter, nee net 9 Millimeter, ech hunn 7 62er fir eng AK 75 oder 47. Gi mer an d'Haus. Eng hu mer elo alles gepickt, wat mer hei kënnen. Wéi eng Haus wollts de goen? Uuuuuh, hei ass eng, hei ass eng Aaxt, eng Feuerwehr-Aaxt. Jo. Du hues jo schonn eng. Ech hunn se jo. Ah, du hues se, okay. Déi do hues de awer elo net geholl. Nee. Hunn eng. Wéi gesot, wann der. Ech hunn e Baseballschléier, obwuel dat hei ass vläit méi sinnvoll. Ne? Gëff him däin däin anere Baseballschléier, wou méi efficace ass. Jérôme? Hm. Ja, ja, ja. Wou, Ah, wou? ähm. Wou bass de, Jérôme? Wou bass de drun? Sidd der nach bei de Garagen oder wou sidd der? Ja. Ich komme. Am Chat steet näischt. Mä ech muss jo emol eng Kéier onbedéngt dat. Et hunn ech hei een Barbed Wire Coil. Wou bass de Jérôme? Komm hei. Bei, beim Dan. Hei, hei, hei. Dohinner. Hëls de deen ee Baseballschléier ewech wou s du hues an hëls deen doten, deen huet nämlech Neel an pickegen Drot. Du brauchst neien Baseballschléier. Ah, okay. Äh, G. Ma den. Den ass jo dann op eent. Genau, déi ass méi méi efficace wéi deen wou s du hues. Ja, well do Scrap Metal mat dran ass. Oh, da mech mer ëmmer Angscht. Wars du dat mam Bou lo? Ech hun enker Tast gedréckt. Et héiert een ëmmer wéi wann ee géif op eis schéissen hei. Du fänks jo iergendwann keng Kugel domadder, gleef mer et. Anscheinend. Ok, ech gi ronderëm, ech sprangen do net driwwer. Ok, ähm, sicht Dir hei, wou sidd der? Äh, mir sinn An nach engem Container. draussen hei. Okay, In so ech, Container. ech stelle mech hei hin an ech äh, hale wach. Okay. Äh, wat hu mer, wat hu mer, wat hu mer? Ah, cool, eng Atombomm. D'Spill ass fäerdeg. Hunn se fonnt. Hm. Witz war näischt, oder? Net wierklech. Wéi ass mam Iessen an Drénke bei Iech? Äh, Food hunn ech kee méi, ech hunn awer genuch ze drénken. Äh, sinn ech 56 Prozent beim Drénken a 40 beim Iessen. Oh, da muss ech vläicht mol eppes buffen. Ech sinn elo op 95 a 94. Ech hunn nach eng Sodabéchs, eng Red Bull, zwou Waasserfläschen, eng Waasser-Militärfläsch an soss näischt. Just nëmmen ze drénken hunn ech hei. Ja, muss kucken, dass mer Food fannen. Ja. Wéi gesot, ze drénken ass, ass kee Problem. Drénke, äh, drénken, kee Problem. 75 Iessen, ech hu lo grad nämlech eppes gebufft. Okay. Ähm. Gutt, ech kommen do oppassen fir d'Lager. Ja. Behauptet braucht man net. Baseball Bats upzugraden. Box is empty. Diesel, do hu mer jo och nach eppes. Okay, gutt. D'Schirm geet erop. Hei ass alles duerchgekuckt, oder? Warum? Déi eng Säit wou ech erlaanscht gaang sinn, jo. Ja. Ech muss den Hindernisparcours goen, so. Ass awer eppes interessant zo, dass en Hindernisparcours maache muss. Ech weess et net, ech gi mol eng Kéier einfach, hei hunn ech Stiwwele fonnt mengen ech, jo. Hoppala, huele mer déi mol mat. Jo, dann hues de mol keng Flip-Flop méi un. Jo, jo, jo. Search box, d'Box ass empty. D'Sonn kënnt eraus. Fuck. Ja, ech och lief. Och lief verluer de Strohfallen. Ähm, Hust. Ähm, ech, bisschen. Okay. Jo, mol no Iessen an Drénke sichen nach, he? Ja, bah, am, am Haus eventuell, am groussen Haus. Iessen hunn ech mol, also äh, drénken, ech drénke mol eppes. Wat hues du elo geschloen, Mike? Op de Buedem. Ge mol an d'Haus eran. Also an deem groussen hei, do war deen ee jo dobannen. Jo, ech zweifelen, dass elo nach dran ass. Jo, nee, mengs de, dass nach iergendeppes do? Ähm, esouvill kann en net droen, dass en alles erausgeholl huet. An d'Lagerhaus hei, obwuel, ja, komm ginn einfach ran. Okay. Ech ginn direkt erop kucken, ne? Ja. Ist näischt. Wann ech Iesse fannen, bréng ech direkt mat. Ja, also hei um Rez-de-chaussée ass näischt. Gehen wir een erop. What the fuck? Okay, ähm. Do geet et eriwwer erop. Dat ass de Balcon. Hei ass Josta, keng Ahnung, ass fir ze drénke bestëmmt. Sag Jérôme, hues du e männleche Charakter gemaach? Ech konnt guer net wielen. Wéi? Ach, du kanns wielen. Mee, Also. ja, ja. Also ech sinn nach ëmmer hei ënnen, ech kucken bei de Büroen ob es ass. Oh, ass dat eng Kantin oder wat dat? Oh, Kantin ass ëmmer gutt. Ja, et hunn Dëscher, mee alles ass eidel. Ah, de Fakt ass, et sinn selte Saachen do, mee jo, et wieren och Pixar esou Saachen an deenen heiten. Daach ass clean. Ja, Klo, clean wie Klosblühe. Okay, hei ënnen den dee Stack ass propper. Op den nächsten. Heiriwwer ware mer. Wou ware mer? Okay, rop. Ah, du bass ganz hei, Mike, okay. Mhm. Ah, kann ich rop, da kann ich rop. Okay, gehen wir een rop. Okay, den Ding ass ganz erop gaangen. Wéi gesot, et kann och nach riwwer goen. Dat heescht, déi aner Säit ass och nach een. Kantin hues näischt fonnt, Jérôme? Nee. Näischt. Hei ass eng Waasserfläsch. Huel mat. Jo, jo, natierlech. Okay. Ech gi riwwer mol an dat anert Gebai riwwer. Motorwënsch brauche mer net. Bass du nach hei uewe, Jérôme? Nee, nee, ech sinn am Gaang erof ze goen. Okay. Ech sinn an dat Gebai do iwwer d'Kantin eriwwer an dat an dat anert eriwwer. Jo, ech sinn och an deem. Ech mengen ass nämlech hei eriwwer erausgaangen. Jo, ech denken dat och. Géif ech och emol soen. Ech hunn nämlech eréischt spéit gesinn, dass nämlech hei och nach een ass. Es hat scho gehetzt. En hat em gehollef, entschëllegt. Hei kënns de nach eriwwer op déi op déi nächst Etage. Grad gi och mol direkt erop. Yep. Okay, nee, das ist nicht, das ist nicht. Schon e Fensterwischer fonnt. Wow. E Fensterwischer. Okay, mat dem Daach ass en dote verbonnen. Okay. Mer hei um Daach eppes wat eis kéint gefalen, wat mer kéinte brauchen? Nee, et schalen awer, ech kucken awer mol. Ähm, leeft ee vun iech dobausse ronderëm? Mhm. Ah, okay, gutt. Ech net, hä? Okay. Ähm, A wou bass, a wou bass du dobaussen? Bei de Containeren. Ass Mir guer näischt ze friesse fonnt. Net gutt. Ooh, ech hun eng Shotgun fonnt. Mat, mat Schëss dran. Mat wéi vill Schëss? Äh, et gesäit mol no 3 Schëss aus hei. Bass wou? Ähm, zweete Gebai, wann s de vun der Trap erof kënns an déi éischt Etage misst et sinn, jo. Bass du elo dobausse gelaf, Mike? Jo. Ah, okay. Wéi gesot, wann een se wëll, hei ass eng Shotgun. Jo, da bleiwe mer do, net datt ech do laanscht lafen. So, komm, komm mat. Ënnert dem Dësch. Okay, äh, wëlls du meng? Ech hunn eng. Hunn eng. De Jérôme kéint se vläicht gebrauchen. Oder? Ech hu mäi Bou. Ech muss souwisou elo an d'Bett. Verdammt, ey. Wat? Ass schued. Gefällt et der? Ja, ass net schlecht, jo. Leeft et awer flësseg bei dir? Ech kann näischt soen, bis lo mol jo. Okay. Sou, wou bass du? Ech si baussen. Op wéi engem Planéit? Hei bei der Tankstell. Komm, ech gi bei d'Tankstell. Ok, bei der Tankstell. Kann een net déi Rat nach iessen? Nee. Da si ze kill emol fir d'éischt. Hust. Ok, mee just een Deel vun der vun der ganzer Stad bis elo gesinn. Et gëtt gëtt nach bësse méi. Ok, en ass bei der Tankstell. Wou bei der Tankstell? Nee, nee, ech hunn e fonnt, hunn e fonnt. Nee, nee, ass hei ronderëm. Do si mer. Ok, lol. Hues du nach emol keng ordntlech Schung ugedoen? Flip-Flop Oh Mann, ja. Stëmmt, ech hu jo Schung. Flip Flop Queen déi s de bass. Hm. Okay. Really? Gell? Okay. Jo, wann s du elo hei ausloggs, dann loggs de no, wann s op deem Server kënns, erëm hei eran. Mhm. Oh, weess de, de Weekend kann mer vill spillen. Anscheinend. Dann wäerte mer nach esou e klenge Livestream maachen, mengs net och? Wann et gutt geet. A wéi enger Hinsicht net gutt geet? Bah, ech weess net, wann wa se net stierwen. Ah, jo, mee da gëtt en neien Ding gemaach, he? Ähm, ja. Mir brauche Food, egal wéi. Ja. Wat mir méi laang hei stinn, wat mer éischter stierwen u Food. Hm? Gees de nach mat oder loggs de do aus? Nee, nee, ech loggen hei aus. Okay. Soll, äh, braucht der iergendeppes? Soll ech iergendengem eppes ginn lo hei? Ech hunn, ech hu Waasserfläschen, Waasser hu zwou mer. Stéck. Waasser hu mer, dat ass kee Problem. Ze drénken, ze drénken hu mer. Jo, dat geet an d'Rei. Déi hues de wéinstens herno nach, déi Saach, wann s de erëm aloggs. Ja, oder déi Pistoul do. Keng Ahnung. Nee, hal se, hal se, hal se. Okay, dann. Äh... Jo, dat heescht, mir ginn da mol weider. Hat mer d'Tankstell komplett duerchgesicht, jo? Dat mer duerchgesicht, jo, hat mer schonn. Sécher? Jo, sécher. Hei ass nach eng Fläsch, wou ech fonnt hunn. Dann ass gerespawnt. Hei ass eng Cargo Short mat 4 Plazen nëmmen, ok. Déi wou ech do. Ähm, huel se, huel se auseneen. Äh. Bass du nach op der selwechter Plaz, Dan, oder bass du amgaang ze lafen? Ähm, ech war lo grad hannendru gewiescht, eppes Okay. kucken. Ok, dann ass et gutt. Huel se an zerrapp se. Komm eran. Hei ass nach äh, Okay, das gespawnt. Zum gespawnt. So, dir zwee, allez, gutt Nuecht, he? Bis de Weekend. Nuecht. Jo. Nuecht. Wéi vill Iessen hues du nach? Äh, ech hunn näischt méi z'iessen. Wéi vill Prozent? Ah, äh, 59. Hei, komm hei, komm hei, komm hei, komm hei, komm hei, komm hei. Thanks. Wéi vill hues de lo? Äh, 83. Okay, dat ass scho mol besser. Ja, Zündkerze brauche mer net. An Gloves. Äh, uh! Kanns du mat den Händschen net dat selwecht maachen? Nee, mat deene geet net. Du hast nach Äh, Duct Tape hunn ech nach. Du hast Oh nice. Ech hunn eng eng West. Wéi eng West? Eng Militärwest. Oh hei leie Kugelen. Wéi eng? 308er. Ech maachen déi mol a meng Militärwest eran. Sou. Ok, solle mer weiderzéien? Oh, soll ech d'huelen an zerrappen? Kanns vläicht unhuelen, do sinn eventuell méi Plazen dran wéi deem wats du hues aktuell. Dat ass en Hoodie, Moment, do ass awer eppes dran wat interessant ass, dat ass nämlech Nutsbreed, ok. Wat ass dran? Ech mengen dat ass, wéi nennen een dat? So mer et, net Nutella, mee dat anert, Äerdnossbutter. Ok, wat zwar komesch ass, well ech lo grad do ewech geheit hunn. Ah, dat war dran. Well ech nämlech géint eng Jackett ausgetauscht hu wou méi efficace ass. Hm, Ass an der Rei. okay. Ja, ok, what the fuck, verstinn ech net wat do Nutella dra war. Ok, whatever. Ähm, ja, weider. Also ech si virun der Dier. Ech si schonn weider. Ah, cool, cool. Dat hate mer. Ja, d'Pompjeeshaus hate mer. Eppes gesinn? Nee. Ech héieren eppes. Mech. En Zombie. Okay. Ah, do ass een. En Zombie? Mhm. Ech huele mer en. Gutt. Steng. Oh, Steng. Ech hu scho Steng dran. Ech kann se stacken. Äh, ja, komm, gi mer weider. Hues du se? Jo, jo, ech hunn se geholl, ech hunn se geholl. Äh, kucke mer, dass mer een, ee Market eppes huelen fir d'éischt, wat mengs de? Ass egal, mee du kanns mer se ginn, well ech, dann stacken ech se. Ok, ma da kriss de. Ähm. Ech héieren nach een. Ok. Komm, looss mer sinn, mir kucken, dass mer fir d'éischt eppes ze friesse kréien. Wann en, wann e kënnt, kënnt e, wann net, ähm. Ass dobannen am Haus. Ja. Looss mer mol nach. Oh, mécht jo souwisou vum selwen. Okay, vill eis näischt dran, oder? Adrenalinspritzen hunn ech fonnt. Gutt, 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 gutt. Jo, bah, empty hei. Grëschels geet op de Geescht. Looss, looss vun wéi se ass. Ähm. Mir beissen elo hanne raus. Oh, den huet d'Iessen dran an eng Spektiv. What the fuck, wat mécht dee mat enger Spektiv? So. Wat mécht e mat enger Spektiv? Wou bass du? Ähm, hei, hannert der, hannert der, hannert der. Okay. An der Kichen. Et war mol eppes am Uewen dra gewiescht. Wat war dran? Äh, Meat war dra gewiescht. Dann iess. Rotten. Nee, rotten, äh, looss mer liewer mol nach sinn. Nee. Dat? Dat war ech. Ah, okay, what the fuck. Ähm, kann och hanne laanscht kommen. Ech gi mol hanne laanscht heihinner. Ah, Und das ech och nach. hu eng Chocolate Bar, äh, Chocolate opgeraf. GZ, GZ. GZ, also ech. Wat hu mer hei? Nails matgeholl. Den. Wat ass dat? Ah, jo, erëm e Kanister fir, fir. Bensin. Jo, nee, nee, fir, fir d'Déngen opzefëllen, fir, soe mer et elo. Mm, ok, ech mengen Waasser erëffüllen. Genau. Ähm, bass du dat? Ja, ja, ja. Ah, fuck! Ah, du fänks iergend eng kleng Kugel do an. Ah, nee! Oder du fänks eng Täschlut an. Ech kein Täschlut op dech. Ah! Mee firwat kriss de déi Déngen hei net op? Du kriss just nëmmen duerch, duerchgekuckt. Wéi duerchgekuckt? Du kanns dra kucken. Ah ja, esou. Deems de esou riwwer, jo. Ok, nee, hei hu mer da lo näischt, do hu mer näischt, Do do hu mer hunn näischt. mer Haiser. Ähm, jo. Oh, wa, wat? Hu mer soss hei nach eppes? Wat ass mam Motel? Do hu mer vill Haiser dran am Motel. Do kéint, muss net vill Loot dra sinn, kéint. Mal hei. Wat? Oh, wat hu mer do op? Captain Lootfinger. Captain Lootfinger. Okay, wou bass de eragaangen? Ech sinn uewen elo. Gesäis mech do uewen? Ech sinn ech. Okay, ech ähm, ähm, soll ech ënne kucken, hei kucken? Ja. Respect the gov. Dat war ech. Okay. Wat wollts du soen? Respect the gover government. Ech fir hin. Ech fir hin. Also ech hu eppes ze fri eppes Frupps mol fonnt. Ähm, was ist do drin? Ähm, ech géif soen, mir kucken dann elo, wa mer alles hei duerchgekuckt hunn, gi mer op eng Plaz a mir probéieren eppes ze craften, ze bauen. Okay. Well du kanns dann nämlech dann eng Truh maachen, respektiv en Dénge wou e Schlass drun ass an kanns de deng Saachen do dra maachen. Dat heescht wann s de stierfs, vläit kanns de och emol do spawnen, wat jo gutt wier. Bass du do dran? Jo, ech hunn versicht Lénke futti ze man. Just for fun. Ooh, Whisky, Water. Jo, dass een ebe seng Saachen eventuell save kann oder iergendwéi sou een Jo. Bullshit. Bandage. Ma hei lount et sech schonn iergendwéi bëssen. Oh, oh, ech hunn eng, ech hunn eng Pistoul fonnt. Ech hunn eng Pistoul fonnt, eng. Ech hunn e groussen Zombie fonnt. Oh, dann kuck dass de net an d'Géigend vun em leefs. Probéier et net. Ech weess et ass schwéier, mee En ass ënnen, ech si uewen. Wou ënnen? Am Gebüsch dohannen. Ah ok, ech sinn nämlech hei ënnen. En ass bei de Busser. Ah nee, e kënnt bei dech. E kënnt elo bei dech laanscht. Ech kommen erof. Nee, das Du gees en tatsächlech lo, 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 Das- lo wëllen. Net esou geklongen wéi e groussen, et ass kee groussen, dat ass hei. Okay. Oh, en hat ee Rack dann. Oh, deen huele mer direkt. Dann hunn ech e Stack vu 5 Racks. Oh, ech hunn awer eng Bluddung. Ähm, ah, huele mer awer de Rack fir d'Bluddung ewechzehuelen. So, ech ginn elo net extra eng antiseptesch. Bandage huelen. Eben. Ok, hei ënnen ass alles propper, wann ech dat elo richteg gesinn hei. Ja, ja. Du stees grad virun der Dier? Ja, ja, ech sinn hei. Okay. Äh, huet, äh, oh, hei, oh, hei sinn déi, hei sinn der jo nach. Oh, hä? Dat sinn doch déi Sa Ah, nee, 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 nee. Ähm, hannen a vir sinn der. Oh, wow, geil. Wat geil? Naja, dass nach hannen och nach sinn. Ja, ech sinn dat, ech sinn dat. Bei dech erkennt een éischter sou mat deem mam Hutt, mee mech ass et bësse méi schwiereg ne. Jo. Ah, ech hunn erëm Rex kritt. Dat heescht uewen has de och hannendru gekuckt? Nee, do war ech nach net. Dann muss mer doch nach clearen. Ech bleiwen hei op der beim Gebüsch. Ech kucke bëssen ronderëm hei. Gi du ronderëm duerch. Okay. Ech mengen hei sinn hei sinn ech och lo hei fir, oder? Mat der mat dem roude Sofa waars du dran? Déi ënnescht jo. Mat dem roude Sofa hunn ech nämlech nach an d'Tier e Rack kritt. Okay. Äh, soll mer de Stream nach lafe loossen? Wéi laang leeft en elo schonn? Dat weess ech net. Ech gi mol kucken. Ah, mir sinn elo eng Stonn 30. Äh, ah, Senegal. Okay, mol hei rop. Dann hei hanne laanscht Trap. Ja, ech sinn direkt erëm do. Okay, wat hunn ech lo do geholl? Ech muss zwar elo onbedingt mol eng Kéier eppes. Also ech denken mir huelen de Stream dann elo ewech an gesinn eis dann déi nächst Kéier eben halt. Jo, ech hoffen et huet Äech gefall. Also mol eppes aneschters. Bei der nächster Kéier. Gesitt der wahrscheinlech wéi mer eppes crafte kënnen, also net elo an deem Sënn crafte mee eppes bauen. Genau. Ech gesinn hei, ech héieren nach een. Okay, du leefs op der Strooss, okay, gutt, gutt, gutt. Ja, ja, du bass. Ech sinn nach heibannen. Oh, eng Hockeymask, oh nice. Sou wéi ech hei hunn, ja. Yeah! Yeah. Kann ech Leit ëmbréngen goen. Oh, wéi léif. Radieschen. Mhm. Dat konsuméieren. Oh, cool. Op 63 sinn ech lo réischt. Äh, 73 sinn ech lo. 76. Ah. Okay, ma dann ah. soen ech äh, ciao a bis zum nächsten Kéier dann. Jo, tschüss.